Yes, musta you, mga kasugbong? Nahingirus na iton Pasko. Disyembre 18 na kita. Kuya Arvin, nagmausa ka na ba hadton Simbang Gabi? Upay-upay tada nga im kaurupdan kay Chuwer. Pirmi man gud, bali ito, api hit choral, church choral, hit Barangay Kabong. Pirmi man gud hiwa na nakakasimbang gabi. It iba hin naton nga mga my friend, panata it nira nga makakumpleto it Simbang Gabi. Ano kaya an ira mga wish? Ikaw kuno, Ate Sok. Between, amo na la it, between na la it ha ira ngan hi God. Ay na daw man kuno it pakialam. It sabay ganun. Di ka naman. Makikichika la. Oy, balita, speaking of chika, magchichikahan kita ha kasugbong nga kahanginan. Ngada hiton alas 5 yana nga afternoon, hiton Huwebes nga adlaw, Disyembre 18. Bisa kamo it bisi-bisihan, especially an aton mga kasugbong, kasugbong gud, so kuan iton, diri la nga it kuan. Mga kuan! Bisi-bisihan gud iton, kay diri ito brak, diretso BYA. Gabdi kami niyo. Iton aton paglayag ha kahanginan with Kuya RV de Dios. Oh, a long time no see, RV. Where you? Where you have been? Namingaw kami ha im. Ilabi na adton favoritism ha im hi Nanay Myrna. Sige, busy kamo hit, bisan kamo it bisi-bisihan, updi kami niyo, ha? Ilabi na adton may mga radyo. An madi-battery mait, o di kay may pa ba yana, gimali na mait battery. O di kaya, o, kuan na yana, nga solar panel. Pero garing lahin na sobra damhin ka madalamdam. Sugad yana didi ha amon nga syudad han Borongan, medyo madalamdam kami didi. Tapos, danay natarias, maupay na la kay talalila nga mga pagtarias. Ay, ka naman daman kuno in tarias nga bubunag, Ate Sok. Balita, may kita yana mga good news. Kumusta an aton mga kag-anak? Sana na Ay, ito, wala kin nga ako nagkakaapot nga mga my friend. Diri man kuno kakapag-Christmas party. Ata la ita party it mga puso. Basta kun ano it feel, yun na yun. Sige. Uy, balita, speaking of Christmas party, kanina medyo ginhimakurili kita han pagsakay. Kay adton aton, an mga nagkakalabay nga mga tricycle in mga patata, mga young ones, upod an mga mother love, mga kag-anak balita, o, inubdan an ira mga chikiting kay mga party ha mga schools. Yadi hita kalayo nga pa-Amerika ka-relate in hin makikiparty na hi Bibi Landon. Yes, may-ada man didi message si Jennifer. Waray pa ba nga schedule? Oo. Ngan, speaking of good news nga aton isi-share, labot la hadton good news han PAGASA nga waray nira namomonitor nga low pressure area. Nga posible magin TD. Sana tuloy-tuloy in nga maupay nga panahon nga aton naeksperyensyahan, ay gratis na yan. Basta mga ber months nga magigin maupay it at panahon kay usually basta ber months, labi na hin Nobyembre, Disyembre, di ba na dito pa ni Kuya Alcon mo pinamangga damit Ate Sok nga na na adlaw kay nasasari na damay ako, Kuya RV, han sobra hin kamauuran. Relate ko diyan. Relate kami diyan, Kuya Alcowin. An akon paliwat didi usa nga gwaping, usa pertiki nga engineer didi ha istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Adi na hi Ate Jennifer. Waray pabaying sa schedule. O, mapinalit nga im pahinumdom didi. Mauran at makulimlim, magdala tayo ng payong at mag-ingat palagi. Kurikes ka diyan. So, dida la kam aton isi-share aton pinaka-latest nga weather forecast, mga paanunsyo ni Mano Gobyerno ngan lakipain mga good news nga aton hin sagudsuran han aton paglalaog. Ay, balitaw, thanks much han aton mga kapatid didi naman ha City Social Welfare and Development Office, adton mga organisasyon, an mga senior citizen. Nira adto nagigikiro-care, gigiparupalangga it ira mga igkarasi senior. Sana nagtitikahuman na at yana adton gindudumara nga cash gift distribution, an kanan yana nga adlaw nga schedule, ngada an aton mga kag-anak nga mga octogenarians and nonagenarians. Nafe-feel ko la, Kuya RV, hin umabot kita hit nga sugad nga mga edad. Kay tiabot ka nga kuno, eh, Ate Su, kataman daw. Sige, makita ka na lang didto nga mga picture. May-ada hit nim didto ada kikilalaon nga mga igkasi nim kabungnon. Yun, ni Nanay Virgie. Yun, nga picture didto, hi Kuya Eman. Hi acting city mayor, Kuya Eman Chusungko. Ito, nag-aristorya hiya. Ngada naman hadto naton mga kapatid, ay CSWDO. Yan, intawon na naton mga kag-anak. May naton didto nanay nga napila, naka-wheelchair. Adto, kinita kam hin picture. Binubuligan intawon na naton na kasugbong han taga NCSA, National Commission, ay nan aton didi ko, digoy, thank you ngay-an kan Mother Claire. Mother Claire Malinaw, an kan inyong ini Mother Love, National Commission for Senior Citizen. Yadto an representante han NCSA, hi Kuya Ian Pinanggay. O, yun. Nakilala ka it siyada, Kuya RV? Ito nga gwaping naton nga kag-anak. Ito, sure nis nakilala ka it Kuya RV, it adto nga kag-anak naton nga mabaysay. Nga maribhong kami didto, kay ha kanina hadto an aton pag-witness sa nasabi nga cash gift distribution, yan hi Kuya Ian Pinanggay, yadto an representante han NCSC, National Commission of Senior Citizen. Hiya po iton Project Development Officer. Intawon, nalangan la hin talali, kay tikang pa hi Kuya Ian Arteche. Take note, oh, katipid naman daw hin nga taga DSWD, NCSC, balitaw NCSC. Hiya it nagsusudoy it bug-os nga Eastern Samar. Pangduhol hita kalungganayan, syempre, with the assistance, kasugbong adton mga LGU, an sugad didi ha Borongan, an City Social Welfare and Development Office. Kuan talaga ini hira. O, matitik. Matitik ka dyan. It nga naghihingulang ini hira hin ira mga kawani. So, rin ka conservative. Di ba, siya ngani it iton kanan Social Pension for Indigent Senior Citizens Program ni National Government Tibuay, iginda-download iton DSWD ha LGU para ha LGU na iton nagdistribuar. Pero ini kasi nga pagtaga octogenarians and nonagenarians, bag-o pa man gud la daw mainhiya nga igin-implementar ni Mano Gobyerno. Pero ini kaya nga ira yana cash gift distribution, kun di kita nagsasayop, ika-unom na in. Kay naglabay liwat nga Oktubre, nagkamay-ada hin, wara kita paka-witness, pero an tipagpapatron, yes, an nakada han lobby han City Hall. Naka-witness kita hadto liwat nga ira panduhol hin tagpira ngani kuno it ate, tag 10,000 pesos gad la intawon. Para naton mga kag-anak nga nag-iedad hin 80, 80, 85, 90, nga 95. Yun. Dinuduhol nira hi Kuya Ian. Yada naman, adton staff po yan, hit CSWDO, and adton aton mga kasugbong, mga opisyal, adton FSCAB, Federation of Senior Citizens Association, hit siyudad han Borongan, lakip pa an mga taga OSCA, yan, hi Wati, hi Mother Virgie, hit OSCA chairperson, tapos an mga presidente han Barangay Senior Citizen Association na-asister hira. Kuan niya na hira, 187 nga mga kag-anak naton, nga mga octogenarians, nonagenarians, an ma-receive hin cash gift, regalo tikang kan Mano Gobyerno, 10,000 pesos. Tinikangan ta naman la, gintikangan ta naman la hin mga good news. Aton liwat i-share, asya it Kuya RV, medyo malangan la iti han talali, iton diri sugad hit direkta ayuda nga payout nga matalunoy. O, iton kanan senior, labi na nga octogenarians, nonagenarians, kay iton pagta-thumbmark, pagsi-signature, inasisteran talaga it hira. Pero may didto naton kag-anak, Kuya RV, diri nag-aantiyuhos, nakaka-signature. Maupay pa gud an iya signature. Kay sugad kan Ate Sok signature, nga ginkalakatan hin uma. Frustrated doktor. Uy, balita mo yan, da didto, Kuya RV, naiipa kita hit sugad hit. Diri kita it naipahan, diri man kita it ipahon it nga mag-upay it penmanship. Ayun. Tapos, aton it nababantayan, usa naman ini nga pagpalangga kan Mano, kita ton aton environment. Bisan dinhi ha City Hall nga mga kaguriba, mga activity, sugad nga tarpaulin nga gingamit kanina, adton mga taga-senior, iton ira gin-re-reuse, Kuya RV. Siya damit an ira gin-reuse, ginbabalyuan na nira it petsa, dinhi hit ilarom, may la didto kanan masking tape, pinipetsahan nira hin bag-o, siyempre, kay kan sugad yana, December 18. Pero asya la gihap it hiya nga tarpaulin. Kay parehas man la gihap hiya nga activity. Kaysa naman, kada sugad nga activity, another tarp. Yes, kuan it hiya. Oh, madadamit ata basura. And, kuan pa hiya. Eco-friendly. And wallet-friendly. Menos gastos. And aton naman ig-share. Uy, akon it igkasi Sabang, taga Sabang Norte it hi Nanay. Adto kanina. Kun didto, damo nga mga warm bodies, kay an usa nga senior, danay tagduha intawon, nga adton iya mga alalay. Yun, pwede dit pag-alalay, kay sureness, mahit pa snack. Tapos kanina, nahibaro kita, adton mga senior, siring ni Kuya Ian Pinanggay, nga diri na gud talaga up and about. Nga kunta nagpaka-wheelchair, bedridden, himakurili na makalakat, makakada han binyuhan, han cash distribution. Hira na an makadto ha balay, ha panimalay hita benepisyaryo nga octogenarians, nonagenarians, kay kaysa nga mag, ano pa daw la it, ita, masugo pa, may-ada niya, may iya ma-represent hin pag-claim han iya benepisyo, kay may-ada mga requirements. So, para waray na, di na mag-inakumplisa han requirements, siring ni Sir Ian, hira na mismo, nga han mga taga-CSWD an makadto hita balay. Pero an iba talaga, nagnanasnas ngadto han binyuhan. Maupay man gad man iti, nilulugwa kita dida hit at nayog. Nilugwa kita ginpapanngulawan. Tapos nahikaka-reunion pa kita hiton sugad ha ira igkarasi nira mga senior C. Tapos, mapalanat pa kita hin good news. Kay ngani, kanina hadton opening remarks niya, mensahe ni Kuya Eman Chusong, kuya didto igin-share. adton ato pa niya, dida hadton Sangguniang Panglungsod, pinaniniguruhan, ano, hiya yana iton aton acting city mayor nga tanan nga mga benepisyo para hadton mga kawani han lokal nga pamunuan han syudad, tapos adton mga benepisyaryo han ginpapatuman nga mga programa han LGU, in ira matatagamtaman an kalingganayan nga Tagalog pa, karapat-dapat nira matanggap. So, unina, aton ig-share adton ginkabisihan han gindumara nga third special session han Sangguniang Panglungsod. Sugad man an ginkabisihan liwat han Committee on Agriculture. Ira ginatagad an request han aton naman mga kasugbo nga mga hog raiser han syudad han Borongan, partikular na ita grupo nira Sir Felix, nira Doctor Felix Apable, adton Borongan Hog Raisers Cooperative. At kun ano it iya an ira request, Sangguniang Panglungsod, ipinaagi hadton Committee on Agriculture, kun diin chairperson hi Kuya Pikoy SPM, Pikoy of Rich Bailon Oy. So, dida la kam ha, updi kami niyo Kuya RV, pero aton yana patutukran hin happy birthday han aton mga my friend nga nagbe-birthday yana. Hi Mamita, Mamita Rining Orteguisa, an mother love in han amon anay City Environment and Natural Resources Officer, Mister Marlon Orteguisa. Ngan auntie han aton batch ni Nerissa. Mamita Rining, happy, happy birthday. Ngan sugad man han aton kasugbong didi naman ha City Treasurer's Office, iyo Ate Georgette Labro. Ay, tanan han mga nagbe-birthday yana. Di talaga nga ak my friend. Naubad ini. Di makuno inanayong Christmas party la. Tibuay dida hit Valentine's na la. Siguro may na ini, partner. Ikaw, joke la, my friend. Yana nga adlaw. Para mga nagbe-birthday yana ha, happy, happy birthday, mga my friend. Grasyahan pa kam. Blessing pa more. Siyempre, tikang kan dear God. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, kutiay nga butang. An akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. 32 minutos na nakalabay ha alas 4. Sugad ngani hin Kuya RV it manarit didi it at purtahan. Ay, iwanan gud an MSRI. Sabay ganon. Yes, daw pa hit mga kag-anak, mananarit ngani kita, kinahanglan ta itutuhayon kay Mesiyas it nga aton igin-share ngada hit tagbalay. Pero marisyo la it mga patata, bisan di naghihingaransya it pagluluwis. Oh, basta nagkakarisyuhan hira. It siste la, kay nadiri ra Kuya RB hit utang anay. Sabay ganon. Oo, ngadi kita hin mga good news. Sige, at na ngani at gintikangan. Ay, maupay an kangisian naton, mga my friend, nga mga kag-anak, mga pinalangga nga kag-anak. Ugaring wara la kita didto pag, ano yun, paghahangi nga magpa-picture kay naano na tiya, ti pag-aala 1 na. Pinagugutom na. Mabalik na la kita tomorrow. Kay alaw na it makakapag-start ada. Kami nga niya doon pinipicturan, bugoy kita. Pero ang mga kuan la, joke la damat niya, kay tat kasukan. Balitaw, nagta-thank you at hira nga on the dot na paghatag ni Mano Gobyerno hadton iya pamaskuhan. Again, aton la hin klarohon na, ipinaklaklaro ni Mother Virgie nga ini nga panhatag ni Mano Gobyerno, hini nga pagtaga-octogenarians, nonagenarians, in mga nag-iedad in ha, hin 80, 85, 90 nga 95 anyos. Tapos, it hira, kon han Disyembre yana an ira birthday, 4 months before hit birthday, kinahanglan na mag-i-start han pag-submit hadton mga kapapilan. Kay para nga din tikharani na iton, kumbaga, tikharani na adton pag-payout in makukumpleto niyo adton mga requirements. Tapos, kon nakapag-submit han kapapilan, siring ni Kuya Edgar Amboy Fabula, it presidente it FSCAB, tapos nakakumpleto han mga kapapilan, tapos naurhi an pag-payout, in, kunta, nag-birthday na hi kag-anak, kun tuloy, December 1, tapos yana niya birthday nga magin 80 niya edad, o 80 niya edad, o 90, o 95, 85, tapos adto na hiya linag-out ha world, makakarawat la ngay-an gihap adton ini na nga pahimudlay cash gift ni Mano Gobyerno hadton iya kapamilya. Tapos, kudos ha, ngada hadton mga Barangay Senior Citizen Association, ngada han FSCAB, sugad han OSCA, Office for Senior Citizens Affairs, kon dinhi ha syudad han Borongan, an chairman hin hi Ma'am Virgie Buna, it mga opisyal it FSCAB, hira Sir Fabula, nakada hira Ma'am Claire Malinaw, tapos an presidente han Barangay Senior Citizen Association, an sugad didi ha Sabang North, nakadto hi Ate Bibot Alcunaba. Nabulig talaga nira, na-assister dida hit payout, hini na nga cash gift distribution, bisan pa ngani dida hiton pagmamalakakumpleto nira han mga kapapilan. Mga requirements ba? An siste la kanina kay mauran, ilabi na an may panira kinang mga, siyempre, mga limtanon maini, duga bisan it diri pa 60 ita edad, limtanon na. Kay kanina, an pagdadalhin kakato, han pagpapa, ano ini nira, photocopy han mga document. Kay inauran kanina, medyo asya an nakakalangad naman hin talalin. Ano nga, limot kon pira talaga ka kopya an kinahanglan nira ig, ano, ini, ig-akomplisar. Pero magin ano pa man, dara han pagbuburublig. Nagigin masarusayon adto nga pagdumara han nasabi nga payout. Ugaring tuo pa an aton sa kag-anak, magutom na. Naala 1 na mayak ta kay aga pa hira didto intawon magkaabot. Wara pa alas 9, nakadto na an at mga kag-anak. Nalangan la hin talali hi Kuya Ian, kasi may pa man niya kinadtuan pa nga usa nga bungto. Kay diri la in, kumbaga, yana it nagsusudoy hit bug-os nga Eastern Samar, hit pagdumara hin nga cash distribution with the help han mga LGU, Sugad dida syudad han Borongan, han CSWDO. Ambot nga huin hira nga diin hira nag-hire hin kadugangan nga mga kawani. Pinahinumdumon na ngani it DSWD dida hin may mga budget hearing hit Congress nga ta ira mga dugangan it nira ta ira staff para mas matarutalunoy ta ira pagpapadangat. Masuga hini nga magpapadangat hin mga kalungganayan ngadto han mga benepisyaryo han mga programa ni Mano Gobyerno. Hinumdom ka it RV han social pension for indigent senior citizen nga adton DSWD Regional Office 8, an ira SDO, an nagdumara han payout nga nagkakaagahan. Adton payout kay kutang man adton igintalaan nga panahon, an iginhatag liwat nga mga adlaw nga adton mga special disbursing officer. An naresulta kahuman han payout, an mga kasugo nga CSWDO pinanarangkaso. Maupay na it yana kay natibway igin-download ha LGU Borongan sa siyatan hadi, ginmalakatangpos, hasta ginsinuba talaga ngadto naman han mga dinan mga kabukiran nga mga barangay nga may distribuir daman an para natdaman han social pension program han national government nga mga senior citizen. Sobra hin 2,000, 2,602. Hi Adi Jenna Pahimula watching. Where are you, Gina? Iyay, nasiring na may ta adi, san-o daman kuno an amon? Nandidi na LGU Borongan. Adi, atan it nag-share, uro uni na. Nalakip na dida han gin-aprubaran nga mga appropriation ordinance han Sangguniang Panglungsod, adton paghatag hin mga kalungganayan han LGU Borongan, ngada naman hadton mga benepisyaryo liwat han mga programa nga iginpapatuman hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Ngan ita mga pamaskuhan ni Mano Gobyerno, mga kasugoanan, ngada hita mga LGU, mga EO, mga memorandum circular, paghatag hin mga pamaskuhan daman. Yana kay Pasko na, maglipay na kita. Ayaw na gad kita san mga tipa-tipa. Pasayloon ta kay Pasko an aton mga kontra. Magrayag kita, maglipay kay Pasko na. Yes, samtang may-ada pa kita 18 minutos antes alas 5. Nga diri la ni kita aton ig-share an pira han ginkabisihan han mga magbaralaod han syudad han Borongan. Nagdumara hira adton third special session. Ambot nga buwas kon magkakamay-ada liwat hin regular session. Abangan ta na la, o, makiki-update na la kita hiton aton mga my friend, mga kasugbong, Sangguniang Panglungsod, partikular na iton ESP Secretariat. Ngan usa hadton mga komitiba han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan in nagdumara hin committee meeting, partikular na adton Committee on Agriculture. Kasugbong hini adton Committee on Public Market, Slaughterhouse and Livestock, ngan adton komitiba han Trade, Commerce and Livelihood. An ira hini gintratar, yun. Nakilala kami didto hin mga maghusay, nagtutupad, seryoso katiupay. Ira Doc Milay, mga drapo yan, mga veterinarian it. Hi anak an left side, hi Doc Leah, hiton City Veterinary Office. Tapos, iton officer in charge naman it Provincial Veterinary Office, hi Doc Milay. Oh, right, an mga resource person, dida, upod it hira an mga resource person, dida han nasabi nga committee meeting, pinangunahan han chairperson, chairperson han Committee on Agriculture ni Kuya Pikoy, SPM Fritz Bailon Uy. May kalabutan ini hiton ginpag-ayop, ano, hadton aton mga kasugbong, mga hog raiser hiton syudad han Borongan. Oy, joining with us si Paulino Perioles. Ate, paki-greet hin happy birthday kan Nathan Perioles. Yana it iya birthday, Shernice, may git-birthdayhan yana. Wala bang kubitasyon? Sabi ganun ba? Joke la. Blessing pa more, Paulino, nga ada hiton imo anak, yes, kan Nathan. An gin-iristoryahan in dida, gintratar han nasabi nga komitiba, an Committee on Agriculture, nga chairman ni Kuya Pikoy, SPM Pikoy Bailon Uy, adton request, an iginpaabot, ano, nga request han Virac, Borongan Hog Raisers Association. Ay, musta yun, mga taga Virac? Hira pa naman iton na-join in hira hit Kadiwa ng Pangulo, dida naman hit pagsaod nira hit ira mga paninda nga pork meat. So, hira hini adto nakipagsumpayan dida ha Sangguniang Panglungsod, ipinaagi han komitiba ni SPM Pikoy. Nga adton ira hin request nga i-upgrade na adton status han syudad han Borongan ngadto naman ha tikang ha red zone. Ano kun it nga red zone? Kun parapanmati kami it usapang agrikultura, ada it ira DivCom flag, it aton mga kasugbong han DRFO 8, pagtaga ASF nga info, African Swine Fever. Di ba? Naka-red zone kita hit tikang pa han Abril, Abril 4, han magpagawas ngani hin executive order an aton City Mayor Day, kasumpay hini. Ngan kami da kita hin pork holiday. Tikang ha red zone, ngadto naman ha buffer pink zone para for the recovery and revival hiton hog industry. Kasi ginsabi didto ni Doc Milay, basta ka naka-red zone ka, damo talaga it mga restriction, mga limitasyon, iya didto iginhan-ay. So, siya it nag-aro adton an grupo nira Sir Felix Afable, nga i-lift na it hiya, magin pink zone na kita adton syudad han Borongan, aber makabawi naman adton hog industry dinhi ha syudad, tikang hadton ASF outbreak. Kay nahuphop naman da man ini intawon. Ida man kita pag-inaro nga rumangrang da man African swine fever outbreak. Tapos ginsabi didto, kun ginhalaygay ni Doc Milay, adton mga requirements nga dapat tumanon han LGU Borongan para aber mahingadto kita ha pink zone. Kay kun maka-pink zone na, diri na sugad hin kadi na gud ka hin ka-stringent ita mga restriction. Pero didto, ginsabi at ni Doc Lea, nga haros at nga mga ginlaygay ni Doc Milay nga mga requirements in 70% na adton ira na-akomplisar. Nga dida naman hiton Committee on Agriculture, dida ha Sangguniang Panglungsod, lakip kasi hit dida hit mga requirements nga magkamay-ada hin Babay ASF o Bantay ASF Ordinance iton LGU, ta kay iton paghihimo hit ordinansa, di man la it hiya masayunay, may mga sarihin committee meeting, public hearing, inaaral talaga hiya, di man la it hiya kinakamo-kamo da may ta paghimo. So, an iba naman nga mga LGU, may-ada hira ginbuhat nga mga pitad. So, lakip pa didto han gin-iristoryahan, ngani taliwan han nasabi nga meeting, diretso adto makikipagkita hi Kuya Pikoy kan acting city mayor, nga kan iyo Kuya Eman, kun han ira dida ginkahurumanan nga istorya. Para magkamay-ada liwat hin executive action. So, asya in aton naantabayanan, dida na may iton, tomorrow, makiki-update kita hit buhatan ni SPM Pikoy, ada hira Kuya Stysel and company. And speaking of pagtaga Virac, Borongan Hog Raisers Association, nga hadton maghahanda, magpa-party, tapos, syempre, dinhi ha aton, aton man gud it, ano ini, in, basta pagtaga sura, largo na sila nga dita, tina-, hunay ta pork meat. So, dida hit alaw pa, kaagahon, katima niyo magsimbang gabi, Misa de Gallo, pwede kamo humapit dida hit city grounds, kon tipalit kamo hin mas barato nga pork meat. Hala, may-ada dida. Napwesto dida adton aton mga grazers, diri la ini limitado hadton kanan mga kaapi hadton VRAC. Balita usa da main nga karuyag na talaga hiton mga grazers, mahingadto na kita ha pink zone, tikang hita red zone, kay ha pagkayana, kay naka-red zone pa man kita hit pagtaga-ESF, iton pagbabuyan hit mga ha grazer, diri talaga hiya nahipapa-insured ha PCIC. Tapos, dara pa nga naka-red zone, ipinark la anay adton pagpahiram ngada han igpupuhunan, ngada hadton mga magbabaktinan, ano ini, fattening, magpapasulig hin mga pasi. Kasi dida hit mga requirements, dida hit Dukwag Agrikultura Program, kon mahiram ka hin munar nga igninegosyo, sugad hit pagtaga-pagabuhi hin baktin, pagpadamo hin baktin, kinahanglan nim ipa-insured ha PCIC. Ta kay naka-red zone pa man, diri talaga pa pwede ma-insured. It nga, ano ini, it iyo mga binuhi, ginpapalangga nga mga baktin. So, asya it nga nag-request, usa hadton mga restriction, ano, kon naka-red zone. Damo pa tiya didto nga ginsabi ni Doc Mila. Asya it nga na-request hira, naghangyo dida ha Sangguniang Panglungsod nga magkamay-ada hin kaangayan nga pitad nga mahingadto na kita ha buffer o pink zone. Ig-update na la kita kay kataliwan hadto nga meeting, diretso at nakipagsampayan hi Kuya Pikoy ngadto naman han City Mayor's Office kan ating City Mayor kan iyo Kuya Eman Chusungko. Kay adton mga iba nga LGU, sugad han Baybay City, may hira ginbuhat nga pitad kasumpay hini kay para di man gud hiya madali iton, san requirements iba adton pagkamay-ada hin Bantay ESF o Babay ESF Ordinance, ta kay nahagos may pa hin pira ka semana. Asya it nga la, kon ano in an ginkahirumanan, stay tuned la mga my friend. Basta ginsabi adto ni Kuya Pikoy nga aksyonan ini nira. Kay intawon na, nahutang na an aton mga grazer. Kay dida pa man han April 4, kon di kita nagsasayop. So, April, May, June, July, August, September, October, November, December, walo na kaya ka bulan. Dida gindumara nga meeting ha CDRRMO conference room yun. May gin-stress it nga point dida hi Doc Milay. Sugad man daman hi Sir Felix sa Fabli. Adton ira na iniinda, adton mga grazer. Dara naman an ira gin-aagian hi makurili. Dara nga nagpapabilin pa ha red zone an syudad han Borongan. Pagtaga-ESF in, ha? Para naman nira maka-recover, an sabi nga industriya nga makapag-repopulation, makaarangkada han pag-repopulation, mahi-revive adton hog industry dinhi naman ha syudad han Borongan. May na la kita 8 minutos, pahapyawan naton an good news, an gintratar han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Ginsabi ngani adto kanina ni Kuya Eman dida adto niya opening message han pagdistribuar han hini na nga cash gift ni national government nga 10,000 pesos ngada hadton mga octogenarians and nonagenarians. So, intawon nakatda man hiya Father Love ni Kuya Eman, napila da man hiya. Didto. Ano kaya hi Mano Cosme? Pero naka-edad ni Kuya Mano Cosme. Makakatiyo ka it's either 80, 85, 90, o 95. So, para tadto hain nga mga octogenarians, asya it an nasabi nga mga edad, kon 81 ka pa la, 82, 83, 84, diri ka pa pwede. Kon 96, 97, 98, 99, at nit in pag 90. 91, 93, 94, diri pa. Pag 95, asya na. Kita mo sa plaza. Kapira hin gin-iinuro-utro intawon ni, ano ini, ni Mother Bird Shibuna iton OSCA chairperson. Hala, ngadi kita han aton kodigo han gintratar han mga magbaralaod han syudad han Borongan. Pahapyaw man ta la kay kuan kaya in hiya. Pira ta ka paypay, upat ka paypay, adton ira, ano in, adton ira order and calendar of business. So, madamo-an adton gintratar an mga magbaralaod han syudad, pero kadak-an mga pagtaga appropriation ordinance. Lakip dida nga gin-aprubaran adton appropriation ordinance kantidad 15 milyones de pesos. Sobra hin 15 milyones de pesos para ini hadton 5 million hini adton igin-alutaga para mapunduhan. Kadugangan nga pundo para naman it naghinhinulat han mga senior citizen han syudad han Borongan nga benepisyaryo hiton aton monthly monetary allowance. An mga senior nga diri upod han Social Pension Program for Indigent Senior Citizen ni national government. Tapos, an kanan pagtaga gratuity pay liwat hadton mga empleyado han LGU Borongan, di ba? Hi, ginsabi niyan aton presidente, nagpagawas ngani ni hin administrative order an aton presidente kasumpay hin hini paghatag hin gratuity pay o reward ngada hadton mga job order nga mga kawani ni mano gobyerno han mga NGA ngan sugad man han mga LGU. So, an igin-alutaga hin in 7.4 million pesos. Ngan hin mga kabaraydan liwat, mga obligasyon pinansyal an LGU ngada hadton mga professional services. Adi, an adi has environment ngan sanitary services in the tune of 1.3 million pesos. Tapos, lakip pa hin didi naman an pagtaga, eto, pagtaga CNA. Wara didi sabiha kon pira an amount han kada empleyado. Nasiring la in didi nga appropriation ordinance nga gin-approve adton 20.5 million pesos nga kantidad, aber mapunduhan adton Collective Negotiation Agreement, CNA. Adton mga empleyado han LGU Borongan, napagsunod ini han kamanduan han Department of Budget and Management, DBM Budget Circular Number 2025-2 nga dated petsado November 29. Pero siring pa man ni Sir Abit, ate, in ini hiya na in subject to availability of funds. Salit pinaniguruan hin an LGU nga mapunduhan ini hiya. Asya in nakalap nga pundo, 20.5 million pesos. Ngan an kanina, pagtaga gratuity. So, asya na in kun i-divide-divide na la it niyo, kun pira ita mga empleyado hiton LGU. Last year, kun di kita nagsasayop, 25 kaya adton ira na-receive. Tapos, anay. Uy, may la kita, 4 minutos. Haros kasi in mga appropriation ordinance, pagbaton han mga obligasyon pinansyal han LGU Borongan, ngada hadton mga kawani han LGU, ngada hadton mga programa iginpapatuman han lokal nga pamunuan nga sadang talaga kaangayan mapunduhan. Adi pa, 12.4 million pesos. Hala, para na man in han ano in hiya, ginpapahiyanguran. Para na in han, ito, payment ngada han wages charged under security services, pagtaga traffic services, yes, kay diin intawon ha LGU Borongan in the tune of 1.2 million pesos, kanan han security services, traffic services in the 350,000 pesos, and provision han monthly allowance ngada hadton ginpapatuman nga programa han LGU nga Direkta Ayuda Program, so nga dinhi han mga senior high school, college students, ngan ALS learners in 10 milyones de pesos. So, asya ini hiya nga nag-amount hin 12.4 million pesos. Tapos may pa hin iba pa nga mga preparation ordinance para liwat mapundohan adton pagtaga wages naman hadton, the executive services, the environment and sanitary services. Kay intawon na hin didi pa, Kuya RV, mga job order employee, casual employees han syudad han Borongan nga para pa hira pagka-receive adton ira October nga November nga mga kasuhulan sa siyain. Upod in hira dinhi hini nga nagka-aprobaran nga appropriation ordinance. So, iba pa, aton na la i-share. Buwas iton aton pagkahiruyon nakasugbong ha kahanginan. Ngan tomorrow, makakausa naton hi Kuya Joey Sisu han City Treasurer's Office. May liwat paanunsyo an nasabi nga buhatan. Sana good news in. Sa antabayanan niyo, mga my friend. Balitaw, may kalabutan ini hiton condemnation, ano, han ni Mano Gobyerno Nasyonal hiton aton mga kabaridan hit buhis, mga real property nga kaburibihisan. Uy, na-join na aton didi hi Jennifer Lejera Uraya, watching from Malugo, Can-avid, Eastern Samar. Musta you? And Tancho, dinhi na kita maghinay-hinay hin pagbabadyo. Kay masunod na adton hinahidlawan ni Ate Jennifer nga programa, Ballroom ng Bayan and More. Aton po makakausa hi Ate Daisy Lalusa Belizar para kamo mag, labi na kay maruwagkot sugit adhit akaliyo nga pamirik nga tinatangkig. Para kamo magsarayaw dida hit luag nga dance floor ha Universe. Pero antes hiton, magbabalita gad la anay kita han news update. Pero antes pa man kita sumalibagyo, magpapasalamat gad kami adton DYS family. Ngaran po iton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Ricky Woods, kan Kuya Buboy, syempre, an aton didi ka partner nga super taking nga engineer nga kinahidlawan damay ni Nanay Merna. Uy, nagpipinakiana na RV hi Nanay Merna kun where you. Adi na Nanay Merna. Oh, man na talaga. So, magbabalita na kita ha news update ngan an aton balita may kalabutan ini adton gintratar han mga magbaralaod han syudad han Borongan adton pag-aprobar hin mga appropriation ordinance para adton gratuity pay, collective negotiation agreement o CNA, wages, honorarium, ug iba pa nga mga benepisyo an upod han gin-aprobaran han Konseho han Sangguniang Panglungsod han Syudad han Borongan, adi an aton balita. Nagdumara an Sangguniang Panglungsod han Syudad han Borongan han ikatulo nga special session nga pinangunahan ni Acting City Vice Mayor SP Member Maria Rosen Daza nga ginbuhat ha SP Session Hall han syudad han Miyerkules, Disyembre 17. Ini nga special session upod han gin-aprobaran han Konseho an ginproproponer nga appropriation ordinance nga nagkakantidad hin sobra 20 milyones de pesos agod mapondohan an Collective Negotiation Agreement, CNA, base Department of Budget and Management, DBM Budget Circular Number 2025-2, pitsado Nobyembre a 19, 2025, nga nag-ootorisar ug naghahanay han mga pagsurundan hit paghahatag hin CNA incentive ngada hit mga kawan hin gobyerno ug an appropriation ordinance nga nag-aalokar hin sobra 7 milyones de pesos nga para han gratuity pay han job orders nga base liwat hit Administrative Order Number 39 Series of 2025 nga nag-ootorisar ha paghahatag hini nga benepisyo ngada hit service ug job order workers han gobyerno para hit tuig 2025. Gin-aprubaran liwat an iginproproponer nga appropriation ordinance nga nagkakantidad hin haros 16 milyones de pesos agud mapondohan an payment of wages sa ilarom han executive services nga nagkakantidad hin sobra 9 milyones de pesos, an monthly honorarium hit Barangay Senior Citizen President nga nagkakantidad hin 800,000 pesos, payment han wages sa environment and sanitary services nga nagkakantidad hin sobra 3 milyones de pesos, payment han wages han security services, kantidad kantidad hin sobra 200,000 pesos, payment and wages and dispatching services, kantidad hin sobra 700,000 pesos, ngan payment para han teachers honorarium, kantidad hin 1.5 milyones de pesos. Gin-aprubaran pa an iginproponer nga ordinansa nga nagkakantidad hin sobra 12 milyones de pesos, agod liwat mapundohan an payment and wages and security services, kantidad hin sobra 2 milyones de pesos, payment and wages ha traffic services, kantidad hin 350,000 pesos, ug an provision hit monthly allowance han mga estudyante nga benepisyaryo hit Direkta Ayuda Program, kantidad hin 10 milyones de pesos. Ngan gin-aprubaran pa in kadugangan nga appropriation ordinances agod mapundohan an obligasyon pinansyal han lokal nga pamunuan ngada han mga kawani ug iginpapatuman hini nga mga programa. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Nagdumara an Sangguniang Panglungsod. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM.